Германин Ӏедалша цӀа далор ду шайн махкара Исламан пачхьалкх тобанах дӀакхета баханчу зударийн бераш. Цунах лаьцна хаам бина меттигера зорбанан гӀирсаша, чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло далочу омранна тӀе а тевжаш. Махка юхадерзийначул тӀаьхьа кхеторан болх а бина, и бераш дӀалур ду гергарчу нахе а, социал урхаллашка а. Германерчу прессо далочу терахьашца, карарчу хенахь шайн берашца цхьаьна Шемахь а, Иракъехь а тӀемаш боьлхучу зонехь ю Германин паспорташ долу лаххара а 270 зуда. Исламан пачхьалкх а, кхийолчу радикал тобанех дӀакхеттера 990 Германера вахархо. Царах 170 вийна. Бух бисинчеран кхоалгӀа дакъа Германи цӀа дирзина. Хууш ма-хиллара, Исламан пачхьалкх тобанах дӀакхетта хилла уггаре евзаш йолу Германин махкахо ю Мосулехь йийсаре лаьцна йолу, нохчочуьнга маре яха цига кхаьчна йолу Линда цӀе йолу жима зуда. Нохчийчуьрчу бакъонашларъярхочо Саратова Хедас дийцарехь, Германерчу мухӀажар Мализаев Минкаилан хӀусамнана шен цӀахь хьалхамартан тӀехь а ю, иза гӀоза декъал а ю. Цунах лаьцна Саратовс яздина шен фейсбукерчу агӀонна тӀехь. Бакъонашларъярхочо дийцарехь, Мализаевн доьзал карарчу хенахь бехаш бу шайн ненан ненаца. Царна кхерам болуш хӀумма а дац, боху Саратовс. Хьалхо Кадыровна критика еш къамелаш динчу Мализаевс шена гӀо доьхуш видеокхайкхамехь дӀахьедар динера, шен доьзал Нохчийчуьрчу Ӏедалшкара Ӏаткъам луш бу аьлла. Исламан пачхьалкх тобанца уьйраш хиларна лаьцна Оьрсийчуьрчу зударийн гӀуллакхаш леррина листа аьлла, Иракъан Ӏедалша кхайкхам бина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Кадыровс дийцарехь, жима бераш долчу зударшна могӀа бина кхелаш яр хӀунда оьшу кхеташ дац. Цуьнца цхьаьна цо билгалдоккху, уьш бехке бац бохуш чӀагӀдеш цхьа а воцуш, кхечу пачхьалкхашкарчу бахархошна адвокаташ луш ца хилар а, консулшкара гӀо кхочуьйтуш ца хилар а. Цу тайпа кхелан практика лелош хилча, гӀалаташ довла мега аьлла хета Нохчийчоьнан куьйгалхочунна.